Kardom Karbi Anglong News Channel kelang arat do-an aphan ta nelihin pen adap kimi akardom nangpajir iklo, kardom. Pini Karbi Anglong News Channel abirta than ponji abang nelimen Sami Mirjilin Hansepi, non birta angton pen arju pon iktha. KSA Manja Branch Committee pen patirpisi free coaching class kebi. Kep angdeng kecharlibom amumar atum aphan panongsi kevangji HSLC asatlang along mesen angthek kepalongdun thekji aphan pu mathasi Karbi Lo Charli Asong Manja aro atum patirpisi Manja Tiniali LP School along free coaching kebipon. Pining pen pardun ron ningkan phli an free coaching class biponlo. Lapen kedamtang aningkan tame free coaching class along kecharlidun amumar atum ke-ongdung aphan satlang ke-undun angthek thekponlo. Laso pen mathasi pining aningkan lethot ta chiklo jonthom apharman Maths, Science lapen Grammar a-subject thanponbomlo pusi pachini. Laso along kadokave bang phokep an amumar atum men chethapdun pen akejoi pen lo kacharli avarsai longponlo. Lapen kevangji HSLC asatlang along mesen angthek kevanji aphansi thanbang atum pen chepadukponbomlo pusi KSA Manja Branch Committee amaiphu chunbang pen than pachinipon. Lapen laso along KSA Diphu District Committee kongchunbang atum pen penang an asai along nangkacherap nangkachetodun pensi aningkanvang tame bangso asai pachunponbomlo. Lapen thanbang atum aphan abainong tame KSA klemrappet jirpi jirpo lapen aning keme atum kacherap kacheto pensi sai klemponbomlo puta pachiniponthu. News report, Karbi Anglong News. Aphrangsi media bitung aphan, ilitum dak Manja along coaching center nangkehumri pon apot nanglitum aphan ning aklong pon choro pon. Nelitum labangso coaching class pining pen ningkan phli an kebita. Lapen nelitum kebi along tame alang kacharli atum ta result abang mesensen si theklong. Dak abang nelitum kechengsi ningkan abang ke bang phro isi sosi dak nangkechar atum do. Lapen halaso 90% ke dak pen kepass atum do. Lapen chuning tame nelitum theklong abang ke, chuning abang ke 70 malom do kepass a candidate atum. Lapen pining tame kacharli atum kecheng ako ke 70, 80 students do seta alanglitum kaprek tuition endet ajoine. Non dak asap 15 is dolo. Nang labang charlibomlo. Mentu ningkan mansanan tame pangcheng? Nelitum 2022 ningkan pensi pangcheng labangso coaching. Nelitum kedamtang ahut abang ke hala Rustom Engleng pensi nelitum klemponbomlo seta non abang ke neli la tu Kongkat Teron alangli pensi chuning pen abang nelitum banghini ma dak team pen nelitum puthot chingvaiponsi charli atum aphan paphrangpon nangji mate quality education aphan do nangji pusi nelitum labangso ajai mek abang ke sangsepin pen ningkan phli abang ke nelitum dengponbomsi pini anta pining anta mek klempon. Kevangjilang arni kos nangtum klemponbom aphan nangtum chesik pon doma? Nelitum abang kaita me labang ke ingtontelo. Athe kecharli abang ilitum akenangsot apotsi nelitum la coaching chot ke nelitum kepathu ahin tame chu kedamtang nelitum inter school Manja angkang along khelap tame paduk pon nelitum. Class ko-an atum aphan? Nelitum coaching abang ke ingdeng kep charlibom aphansi bipon. Subject abang ke Maths lapen Science, ke pining abang ke nelitum padodun Grammar. Tinta subject. Tinta subject. Thanbang atum abang ko-an dolo? Thanbang bang thom do. Oh, subject kethom. Amen abang ke S Vinson Bey lapen ke Bisonjoy Hasnu lapen ke abang ke koson amen siteng Kramsa sangho labang. Oh, Sarbat Kramsa. Chorolo, media bitung atum aphan sitame, nelitum la-an apor kong pu sitame, nelitum nangchopha pen nelitum nangchetongdun apot. Firstly, nelitum non kedamtang JEE exam mate APSC kepass tang atum aphan, alanglitum aphan a big congratulations to them. Alanglitum lang amlo de Govt College ex-president Bidu Rongpi, nelitum chinipon ateng lapen hala Atlar-et Rongpipi. Alanglitum Govt College a-union body along sitame president lo banghini sitame. Alanglitum aphan sitame la-an sose aphrang kedamponji aphansi Arnam hirjume hangpiponlo lapen kedam hala bangpi atum aphan sitame, alanglitum aphan sitame Arnam hirjume piponlo. La non nanglitum dak free coaching along nangkehumri apot ke nelitum ning samlo, lapen choro piklo. pu district committee atum aphan sitame lapen pu nelitum Manja team isi atum aphan ma Manja branch atum aphan sitame tele ke nelitum isi a team pensi kebi pon ron ateng lo, mane ningkan phli neli ke non ningkan hini avelang kedodun as a secretary ke. Seta pu president abang alangli keklemtang ningkan phli along sitame alangli cherapdun ronlo. Lapen pu alangli kedamtang pachuning sitame neliphan nangthan ponlo je ilitum coaching ke ningkan hini bi ponlo apot, pining sitame bi pon nangji pulo, pachuning ta nelitum bi ponlo. Lapen pining sitame chingvai thulo nelitum Manja branch atum an, unit a team atum an chingvailo. Pining sitame bi pon nangji, athe lang amlo pute kedamtang ningkan abang ke result me-o-e pusi chetheklong ponlo. Manja along pen sitame lasi nelitum abang ke pining ta bi pon nangji pusi nelitum pining abang bi pon kolo. Aningkan abang ke 1 month vet. Pining abang ke nelitum 3 months aphansi ke-em ponlo. October pen till January ansi langdampo pule he. Ta nelitum ta kebi pon ining hang ke la-an seta hala budget session ta chelang pon nangkok-i. Tele ke a budget ave pute nelitum ta bi pon un-e. Ladak ta choro ponlo kedamtang mane penang an atum sitame nelitum aphan nangrapdunlo. Ke mane teacher a salary noi, ma teacher student atum aphan copy book sai kron sitame. Lasi alanglitum nangcherapdun atum aphan an sitame chorolo. Si non kevangjilang arni mate kevangjilang asengkan sitame la-an pusi alanglitum nangcherapdunpo pusi ning thelo. Neli men ke Espenson Bey, anpar neli dak non kethan bom ke science subject, anpar ke neli Little Flower School Hidim Teron, ladak si than bom class 7, 8, 9, 10, maths pen science. Lalo. Nangli dak pining si kethan cheng ma ma dak aningkan, kedamtang aningkan amen nang dak neli coaching non, non si kethan chenglang, chu chiklo pen si kechenglang, October 20, lasi chengbom nang, first time nangli dak kethan abang ke. Dak student atum pen nangli ke interaction longvoilo, lasi kosonson la student atum? Osomar atum neli non experience ateng pute osomar atum kethek dolo neli kethan pen hedi, anpar ke non ta class work pibom, la class work ta klembom osomar atum pen. Bang ko-an bang dolo dak student atum? Ene ke osomar do-o sitame non pini abang ke bang kromhek, non pini abang ke bang thomkep la-an dak si do. Sitame ene ke above 50 lason do do. Nangli koson laso coaching center pen non kevangji HSLC result pini outcome lason result mesen lo pen nangli ning chethe do ma? Ning kethe abang ke pute kedalo sitame un-an pen bor-i ponpo pusi mathalo jo. Osomar atum aphan pathekji aphan ke hedi, marks mesen kevanji aphan ke neli tame bor-ipo. Konat student pulo, Manja angkang chot ma, ma kapai Manja angkang, Manja angkang puno ho la Longnit lahai pen ta vang lap he. Longnit lapu 7 Mile lahai pen ta osomar atum vang vang do. Anpar ke school ke ladak la Nightingale, pine Baptist School, anke pu Don Bosco School hedi, ladak pen osomar atum vang vang do. Dikrutso apam Paklongkam ahavar along BJP mass joining amei kedeng. Lakha 14 Korkanthi constituency keparlo Phaikuni achiklo niphai 19 arni Dikrutso apam Paklongkam ahavar along Longthom polling station keparlo angkang along APHLC, Congress, CPIML asong pen che-osi bang 266 arat atum BJP asong mate aparty along chepa-okdun. Lapen hadak arat atum tovar current akesung alam aphuthak CEM Dr. Tuliram Ronghang athengno chethandunsi Karbi Anglong Autonomous Council pen prapjin pen bangso Dikrutso atovar kachelengji aphan klemponpo pusi CEM Dr. Tuliram Ronghang ahin pen rat aphan aning pathetekang. Bangso amei along CEM Dr. Tuliram Ronghang, local MAC Raju Tisso, East Karbi Anglong President Roland Killing, MLA Dorsing Ronghang, EM Madhuram Lekthe, MAC Board Chairman lapen BJP songjapo songjapi atum chetongdunsi bangso amei mesen pen pajutpon. Diphu pen nangkelo birta, Rialson Hanse report, Karbi Anglong News Channel. 66 পৰিয়ালে আজি APHLC আৰু কংগ্ৰেছ দলটোক ত্যাগ কৰি আমাৰ দলত যোগদান কৰিছে। এনে কাৰ্যসূচী মানে ইয়াত যোগদান কাৰ্যসূচী লোৱা হৈছে। আজিও ইয়াত ৰাস্তা নাই, ৰাস্তাটো মই খালী কৰি পেলাই বনাব কাৰণে মই ইয়াত ঠিকাদাৰক অৰ্ডাৰ দিয়া হৈছে। ইয়াত ৰাইজৰ স্বাৰ্থত পূৰণ কৰিবৰ কাৰণে মই ৰাস্তা অৰ্ডাৰ কৰিলোঁ আৰু খালী কৰি পেলাই ইয়াত কাম প্ৰস্তাৱ। ছাৰ, এটা কথা, বিহাৰৰ নিৰ্বাচনৰ ফলাফলৰ পাছত গৌৰৱ গগৈয়ে এটা মন্তব্য কৰিছে যে বিহাৰৰ ইলেকশ্যনৰ কোনো প্ৰভাৱ নপৰে অসমত। কাৰ্বি আংলংটো আপোনালোকে চাইছে যে কংগ্ৰেছ শূন্য। মই আপোনালোকৰ গোটেইখিনি চেনেলৰ আগত মই আজি প্ৰতিশ্ৰুতি দিছো, 2026ত 100 প্লাছ লৈ, বিজেপি বিধায়ক 100 প্লাছ লৈ দ্বিতীয়বাৰৰ কাৰণে আমাৰ ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা অসমত চিফ মিনিষ্টাৰ হৈ আহি আছে। Kardom, neli men Edwardson Kro aphrangsi Karbi Anglong News Channel selangdo kerangver arap dam kerem pajeklo, kardom. Anibang tini itum Karbi Anglong News Channel pajek lak mena kenangsot abirta nangkevan person so si pini lethot tame nanglitum aphan birta nangkevan piji aphansi neli arjap-iklo. Konat ma pulote ladak Dolamara town arlo si neli do-iklo, ladak main a-center alongsi do-iklo. Non kopi pusi neli dak do nangkok pulote ladak Dolamara town arlo angkang angbong ke kedamtang arni an abang ke thetan agulat abang ke ladak ave-ik lang. Athe ladak seman abang ke ladak akedo si ke-ong lo setame thetan agulat abang ke ladak ave-ik lang. Tame ladak kedamtang arni pen ladak cement, rod, tin, te pen anparta me ladak prekjam prekjam ahormu, thetan thetan ahormu kenangji ason hem along kekim kerang pen danglok kaprek kaprek ason tame ladak kelong pon abar sai do pu nelitum thek ponlo. Lasi ladak Karbi Anglong arat aphan jasemet ladak Dolamara angkang lapen anparta me ladak Borpung Terapung pen tame ladak vang ladaksi kadokave tame Borpung Terapung pen tame ladak pensi han bojar kadokave akenangji ason an tame lapu pensi kevan. Pen pur me kedamtang an abang ke Borjuri, Bokakhat alongsi tin punon, gojar punon, lapen anparta me cement, rod kadokave tame hadak pensi kevanvat, lapen ita punon sitame hem along kechokim chorang hon bostu an abang ke angtan pensi kevanvat. Laso dak dak pen hadak an gari bhara ador so dak hadak pen an tame isi ake ilitum kopine ason ahormu kenangji ke kelongji abang ke laso dak gari bhara si endet titi. Sitame isi abang birta keme abang ke ladak Dolamara angkang abang ke ladak Dolamara area mate angkang lapen anparta Borpung Terapung atum tame ladak vang un, ladak cement, rod kadokave longji sitame ladak itum Karbi akhei atum le ladak kebi kali, itum le ajati kaprek atumsi ladak kebi, lapen anparta me ladak laso along kacherap atum mate ladak laso dok dak binang pu abangphu tame ladak do. Lasi non adokan an itum humri dampo, kopipi asonsi ladak longponji ma nelitum arjuponpo lapen ador hadak pen dak paso chaji ma, madan te town pen ladak arlo an, ladak Dolamara town an, Bokakhat town lapen anparta me Borjuri along pen ladak an ador hadak pen isivetji ma mate dak kepaso chaji ma, la tame nelitum klardak pen kachiniji aphan nanglitum aphan birta nangvanpi-ikpo, non adim aklong an humri dampo. Lahenlo adokan abang ke ladak penang an ahormu akenong, akenang mate akelong pon doji ladak, mesen mesen bostu ladak doji, ladak tin, cement, rod kadokave tame nangtum longponji, nangtum humri tame. Cement tame longponpo, rod lapen tin. Hem along tip lason kechokim chorang bostu mate kekim kerang ahormu abang ke ladak nanglitum akejoi ke pen ladak te Bokakhat adim nangtum longponpo. Konat lo pulote dak Dolamara town pen Luti Krongthom pen lapu Asram kedam atovar si along la town pen chekoinot adim si longpon-ikpo ladak, nanglitum vang pen humri non. Nanglitum ahadak akehelo dak pen angtan nangtum dampon nangnelo. Lasi nangtum dak pensi nangtum longpon-ikpo. আমাৰ কাৰ্বি আংলং চেনেলৰ পৰা নমস্কাৰ জনাইছোঁ। নমস্কাৰ। আজি আপোনালোকক ৱেলকাম কৰিছোঁ। ৱেলকাম কৰিছোঁ। আজি আপোনালোকে সুধিবলৈ বিচাৰিছোঁ, জানিবলৈ বিচাৰিছোঁ, আপোনাৰ ইয়াতে এটা দোকান খুলিছিলোঁ। এই দোকানতে কি কি বস্তু পাব? ইয়াত হাৰ্ডৱেৰ লাইনৰ আপুনি এটা ঘৰ বনালে যিখিনি বস্তু লাগে গোটেইখিনি পাব। গোটেইখিনি পাব। গোটেইখিনি পাব, ৰড পাব, চিমেণ্ট পাব, ইটা পাব, পাথৰ পাব, জালি পাব, আপোনাৰ দৰ্জা লাগে, ৰেডিমেড দৰ্জা পাব, পানী টেংকি পাব, ৱাটাৰ পাম্প পাব, মানে এভৰিথিং। আগলৈ মোৰ টাৰ্গেট আছে টাইলছ চাইলছো কাৰোবাক লাগিলে টাইলছখিনিও পাব। আপোনাৰ দামটো ইয়াৰ পৰা, এটা পৰা এটা বেছি নে ইয়াতে পৰা? মোৰ দামটো প্ৰায় টাউনৰ লগত একে দাম পাব। টাউনৰ পৰা একে দাম পাব নে? একে দাম পাব। তেতিয়া সুবিধা হৈছে। আৰু এইটো আমাৰ ধনীৰাম ৰংফা দাই মোক বহুত হেৰি কৰাৰ কাৰণে, ৰংফা দাৰ হেৰিৰ কাৰণে মই ইয়াতে খুলি দিছে। তেতিয়াহ'লে আপোনাৰ নামটো কি? মোৰ নাম পিণ্টু চৌধুৰী। মোৰ ঘৰটো এনেই অৰিজিনেল, আচলতে বৰজুৰি আছিলে। এতিয়া মই বোকাখাত থকা হ'লোঁ। আৰু কিমান দিন হ'ল ইয়াত? মই 5 তাৰিখে অপেনিং কৰা হৈছে দোকানখন। এই মাহত? এই মাহৰ। এই 5 তাৰিখ হ'লে আজিৰ পৰা কেইদিন হ'ব? আজি 17 তাৰিখ হ'ল, 12 দিন হৈছে। 12 দিন। এতিয়া কেনেকা? বিক্ৰী হ'ল নাই? বিক্ৰী হৈছে, ৰাইজ আহিছে, চাইছে। ট্ৰাই কৰিছে, পাইছে, টাউনৰ লগত দামবিলাক প্ৰায় একে পাইছে। কিছুমান বস্তু টাউনতকৈ কমতো পাইছে। Lasi arju ponlonglo ladak kopipi ahormu si kelong ponji ma lapen ador sitame hadak pen ladak ake pen ko-an kacheprek doma ave ma. Tame ta alangli pen kethan pon ateng pulo tangte town ko-an si ador ke-en ma ladak an tame ladak arlo Dolamara town along tame isivet ador si en pon pusi alangli pen than pachini pon lasi. Non ma ladak kenam pon abang ta do alangliphan tame lamthe arju ponpo. Oh, kardom ipajirlo nangliphan, nelitum Karbi Anglong News Channel pen nangli dak so dokan humri cheng lama pini? Kalang pini humri chenglo. Humri so dokan. Chenglo. Koson nangli kehum cheng pen kethek ponlo? Mesenlo, dak kelong ya ahormu dak long ponlo. Lapen neli ta jo non la cement pen aphan pini hadak wall aphan kemari aphan nang humri aphan vanglo. Lasi long ponlo. Lasi non example aphan asap ponchom. Ponchom di. Lasi kumo nangche-en thupo. Kelong ya ason long-etlo. Long-etlo di ladak abang ke. Oi, oi, lapu le ya. Ante nangli ladak Terapung Borpung mate ladak Terapung Borpung ladak an nang vang unlo. Pen Dolamara kangan an aphan ke nangli ahin pen kosonlo pachini. Oh, dak ke tebok hetlo apot methang adim methang town along apotsi kado itum tame ke vang-ot lapen te kenangji ason an hardware along kelongji ason an ke dak ke longpetlo. Longpetlo. Ni. Ladak pulote ladak kedamtang la nelitum ke lahai bostu dak ave konat nasi kedam la. Lake Borjuri pen Bokakhat si dam nangkoklo. Dam nangkok. Sudah gari bhara abang ko-an? Gari bhara ke hadak pen vang lote 700 gari bhara nangkoklo. Hormu chevanji pote. 700 pote ladak pen pom te isi bak hormu long pon thulang. Lalo lasonlo. Si nangli men thai jema? Neli men Kamson Rongpi. Dak mano? Dak mano, Dolamara mano. Si alangli non pini si ke humri chenglang pen tame ladak alangli pen tame pachinilo long ponji. Tame ladak pen kacherap atum do, itum Karbi atum, lasi alangli pen tame lamthe arju ponji, arju ponji. Aphrangsi Karbi Anglong News Channel pen kardom ipajirlo ke hai. Kardom. Pini nelitum kethek ponlong ateng pulote alangli pen than ateng pulote nanglitum nangli pen kerap kelong si ladak kadokave lahai ahormu mate nangli dim klong chak si kadokave lahai ahormu long ponlo ko. Nangli kopi lapuson kamatha kedo si lapuson ahormu long ta kadokave alangli pen cherap pen dak kevang. Oh, to neli nanglitum aphan ta choro kardom pilo. Lasi dak nelitum abang ke lasonlo ladak town pu nangmandet ta ningkan pho pen par-etlo setame thang cement bag ta longle thang ta ave laso ajoine si neli ta chibi un-e seta neli jirpo aphan chehanglo je dak lahai abostu bilote ili netum kadokave Tarapung pen chenglok Dolamara area an aphan ta akejoi van longpo pusi nelitum neli mathalo. Lasi non amat ke aret an ta lasonsi alangli pajorlo neli ta lahai pudun bomlo. Lasi ilitum kadokave setame town pu kechipu setame chipvek roilok ke thangta cheplang plesi ake lahai keduk akesung do bhara alam lok lasi asap ojoi muchotpo pusi kadokave atum aphan ta choningrilo je dak vanghurnoi, dak nam longpo, kenam pu setame ilitum adung longpo pusi neli kadokave aphan ta choningrilo. Pulote ilitum Karbi mate dak Dolamara langdamlo pulote pidang nangni kedinglo lapuson thethan thethan dokan ta ave pen anparta isi matha damlo pulote pangtan pen kevang atum ladak ke dokan nangkebi be pinang nangni dinglo. Ante labangso non alangli dak pen pu dak an kevang nangliphan ko-an vanri biri lapuson nangpu abang do ma? Lason abang ke ave. Ave. Athe aphrang abang ke ilitum ta kadokave ta chinilo. Extremist atum pen ahin amatsi pinang an amonit dak kedo atum anta kat-etlo. Laso pen aphi abang ke non BJP government along isi akero pinangji abang lahelo je extremist atum aphan pa-surrender dam amatsi asap o kedam kevang ke lapen kedo kethak joi muchot pensi non an abang ke dukan setame nangbi longlo pusi neli ahin pen mathalo. Lasi kadokave aphan kechoro ke lahelo, neli non government aphan ta kechoro abang lahelo, je laso abang damphun vangphun avarsai kipi thek apot alangli government atum aphan ta chorolo. Lasi kadokave non aphrang pen mute non asapsap lasonsi chingthur vangpo pusi neli ning theponlo. Tata ma Dolamara town along kopipi akenangsot ahormu do nang nangli ahin pen kepachini ma? Neli ahin pen ateng pute mo alangli pulo he, tiles pini neta vanji pulo he. Seta non ako vanvelang. Lasi la kenangsot abostu an abang setame alangli hoi pen neli ta lang unbompo, pavan-etpo pusi choningrilo alangliphan. Arnisi pen ta nelitum chethanlo je la kadokave hem kechokim chorang abostu lapen non town ahem kevan an sitame rod, cement, tin kadokave sitame inghap pen chenglok kadokave sanitary anta ladak long-etpo pusi ining chethelo. Alanglitum aphan sitame neli ta cherapdunlo, ako alanglitum hoi kadokave atum sitame lasonsi cherapdun horsi pavan-et nangpo pusi neli ahin pen kechoningrilo. Kadokave ladak abangke longpon lapo pusi pachinipon lapo, alangli aphan karju kangtum abangke non amat ilitum ladak Dolamara a-town arlo abang kopipi asonsi non amat akenangsot abostu kedo nanglang, nangli ahin pen pachini kim. Kenangsot ke town pulote ajat ta do-et nangji. Seta town pusitame nangliphan mo pen neli aphrang nangpulo chips jor roi pen bhere ke thangta theklongle ladak. Lasi ladak town pulo pute akenangsot ilitum do. Electric pen chenglok kadokave la highway pen chenglok, la kopinene adukan anta keng-op, non keng-op adukan dolo, sandal dukan dolo, laso aphanta choro ponlo, hotel mesen mesen ta do nanglang, kedo adim ta do nanglang, la-anlo le pute isi a-town manpo, bank pente bikhekkoi non kechoningri kenangsot abangke la ilitum along keja atum mate la constituency along keja atum, non BJP keja atum, alanglitum aphan choningri abangke lahelo, bank isi le nangbilo le pute ansose akejoi doji pu abangsi neli ahin pen kemathadun. Lale nangdolo le pute non thana dolo, non bank dolo le pute ilitum abang akenangsot ke lahelo pusi neli ahin pen kechoningri pon. Choro-piklo apor isi pidun pen apot lasi pu alangli pen tame than pachini ponlo. Then, neli men chethan. Oh, neli men ke Dhoniram Rongphar, neli ladak ama local amalo, lasi dak kedo amonit amalo. Si alangli pen than pachini ponlo ladak asontin amosti ahormu tame ladak longpondetji lapen longpon lapji pusi alangli pen than pachini ponlo labangso gulat along pen. Lapen anpar tame alangli pen ako than pachini ponthulo Dolamara town amat, non amat kenangsot pulo tangte bank, non thana abang dolo. Bank abang jongsi dolo pulote non abang bank abang ladak pen ha Borjuri ansi kedamdam. Ladak pe atum, jasemet so-arlo atum abang keduk akesung asonsi penang an do kedam kevang, gari bhara pen danglok pen kephang-ok ahut lo pulote osomar kebi kethi atum ke penang an kesiksak do, lasi ladak bank abang kedo kenangsot pusi alangli pen tame pachini ponlo. Lasi kadokave Karbi Anglong Autonomous Council atum ardi anpon pen, lapen non BJP sorkar atum ardi anpon pen ladak Dolamara angkang aphan tame isi joike joi pon aphan avarsai nangpipo lapen nangji pusi neli ahin pen tame ningthe ponlo lapen kadokave ke tame kelang pachetang ponpo pusi neli ahin pen tame ningthe pusi birta abangke lapu-ansi ripik cheklo, dome thakme, kurvangthu. Pini abirta ke lapu-ansi kangton pon iklo, dome thakme.